Azul. Azul, azul. Azul. Anṣuf yes-wen ɣer srid akini, anda ad d-nawi kan kra n wawalen ɣef temlilit ara d-yilin tameddit akini gar la JSK akked Paradou. Ala, anda-t akken winna-tni? Donc, tameddit-agi ad d-tili yiwet n temlilit gar la JSK akked Paradou. Normalement, ɣef 3 n tmeddit. D acu kan, d yiwet n temlilit ara d-yilin à huis clos. À huis clos, ulac wi izemren ad yeḥḍer. U diɣen, même ineɣmasen nnan-asen ur tezmirem ara ad d-tḥeḍrem. Donc, voilà le topo. Tamezwarut Paradou teqqel-d mliḥ, tineggura-yakini. Telɛeb mliḥ. Tessawi-d même de bons scores. Donc, il faut s'attendre. D acu, ur nefhim ara acu ɣef le huis clos-yakini, wala ma fehmit. Ma lebɣi, au moins ineɣmasen neɣ les journalistes ad ten-ǧǧen ad kecmen. Akini ur tt-nefhim ara. Donc, voilà. Le match sera à huis clos. Amer nebɣi ad xedmen live. Ass-nni ma ukukran ad ten-perturbin, ad xedmen live. Ɛla ḥsab ayen d-yeffɣen, belli le huis clos-yakini a été décidé par la direction technique. Donc, teẓram anta i d la direction technique, la direction sportive et technique, akked le staff technique. Donc, kif kif, c'est la même chose, ɛla kulli ḥal. C'est tout le monde, dinna. Donc, voilà. Sakini bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ akkagi di ṣṣebḥit-akini. Donc, match amical, acḥal ay turar la JSK. Ma les matchs i d-iteddun ad ṣeɛben, ha. CRB iḍelli terbeḥ 3 yiswiyen ɣer 1 zdat n Muludya. CRB, c'est un match en retard de la JSK. Dommage, amer telɛeb yid-s uqbel ad d-tuɣal akkagi. CRB terbeḥ di Mustɣanem, terna terbeḥ iḍelli contre Lmuludya. Donc, ad teṣɛeb temlilit n leɛḍil gar la JSK akked CRB, normalement ad urarent di Lezzayer, anwa annar ur neẓri ara. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Llant snat, tella yiwet temlilit ass-akini, CSC d Xencla waqila. Umbeɛd, slazekka, ass n lǧemɛa, neɣ azekka, lǧemɛa, ad turar terbaɛt n Weqbu akked, anta tinna? Terbaɛt n Weqbu, ha-t-an ttuɣ-tt. Terbaɛt i war turar Weqbu contre Sṭif, contre Sṭif deg unnar n Bgayet. Terbaɛt n Weqbu i yuraren mliḥ contre Lmuludya Wehran tikkelt iɛeddan. Donc, voilà, d wakini l'essentiel l'information di ṣṣebḥit-akini, ajdid. Yetteddu wawal belli Gaya Merbaḥ ad iruḥ ad idawi di asbiṭar di Qatar, yiwen sbiṭar spécialisé yettabaɛen imyuraren. Mačči imyuraren kan, mais surtout dinna, il y a une compétence leḥwayeǧ-akini. Nettmenni-yas, bien sûr, ad d-yuɣal bxir wa ɛla xir, u rapidement. Déjà, ileḥḥu-as les béquilles, yekkes les béquilles, yebda yettunṭri, ixeddem akka des mouvements, ɛla ḥsab akken i d-wwḍen isallen ɣur-neɣ. Voilà, ass-akini aql-i leḥḥuɣ-d lǧiha-yakini, winnat, amek i s-qqaren, le marché de proximité. Ur tessinem ara le marché de proximité? Hata le marché de proximité. Hata le marché de proximité. Hata. Yezga-d à l'extrémité n temdint n Tizi Uzzu, qqaren-as marché de proximité. I leɛmer yefteḥ tiwwura-ines. I leɛmer, parce qu'il a été mal géré, aṭas, aṭas, aṭas i yellan daxel, yellan, amek i s-qqaren, les boutiques i d-prévun daxel, ɛeddan waqila, wwḍen 1000 neɣ acḥal, bezzaf, mačči d kra. Donc, i wakken ad ttɛeddayen deg-s, ad tteffɣen, mais anda ara stationnin diɣen yimdanen, ulac. Donc, voilà, marché de proximité, tamdint n Tizi Uzzu, d akini i yella, akka d-tettwalim. Hata. D akini, mais malheureusement, il n'a jamais ouvert, i leɛmer yefteḥ. Voilà. D akka ara wen-id-iniɣ, wen-iniɣ tanemmirt-nwen, nekk d tikli, la marche. La marche, ma llan wid i yi-d-yettwalin, peut-être, tɛeǧben acu ɣef ileḥḥu akka, c'est pour la santé. Yiwen il s'entretient, ileḥḥu, ileḥḥu, ad ileḥḥu, ad nleḥḥu, ad nleḥḥu. Aya, ma newwi-d ḥellu, ncallah. Voilà. Tanemmirt-nwen, ar tufat.